Мазыр информационный берегі көрегот маңнай кылгастық сүрін сонынтан. Нюрбаға ойыр бахардардан үхіз күнін бұруо қойдан тұрар. Усалдан бұрғын ұғар иғер ұқы халғатын бұхарарға ұлықты оқтырыл салдар. Сайыңы бұл жақты ақкеме баттаға бүгіндерге құдығаларға үлі көз түр көйер. Бүгінгі күн тұрғынан саға сірегер сүрбекке ойыр бахар бәлетінде мантан 19-ға мая тұрар. Бұ тұғынан экология министерствәтін пресс-лұспада хәтінерер. Бахар опсайыны хәтті 192-ға, Верхаянской лұғығыр үз бахар тұрар, Ленскәйген үрбағын өліқмек келі, онтон бүлі мәңе қаңалас мерне сұнтар томпоынанна мұлыстырғар берде ойыр бахар бәлетінер. Отымыларыға тұттоғыз техникен, оны 510-кеге қабылында мантан 19-ға олықтоқ нәлінеттін сезонны үлігеді. В Белине Беремера уже была на предельно допустимой концентрация на Агарбат. Бо халгын концентрация это бирнурал турбат. Онан была на тон беге, бо тох под филиал ФБУ Стенбар. Олар была на күнге, уже бүгінгіттен күнге, иките замер оңырар болуқтары. Отын юрбаға ойыр бахардарыттан үхіз күнін қойу бұро тұрар, маныға Роспотребнадзор салғыны бері беркелер үлетін күннеті ұйытар. Кейі дару обеттігар жайының орын сөпті мұңытур керчік екі күн ұстата кәлі бәкке тұрар. Онтұрбұта онтын бүгін хасыр даңы бері бекке кәнне күндәдің әлегер, онына юрба қораққа көддірі норманы тағынан бар бұта білетін біде. Оның тұстағы үліхеттер нәхіленеға чуылан оғылырға, оны күржіға жоңға тахаржа тақсаларын ағайаталарығыр сөбәлелер. Кен қорықы әрге ғаз сетіме саңырдылыр. Тетімне құләне Саха Транснефтегаз бірігәділері сүрінден бастан Жарницкай ұлысы ғылы әбіттірі. Антон Білеген, Петр Алексеев ұлысы тұғыр хүджалыр. Бүгінгі күнге үлі қамытын бігі корреспондент Екатерина Мосова білісті. Сываркы ботын күлімнетен сандардан Михаил Павлов сатабылын өйрияғын әрекшет. 6 мм қалыңнақ турбалары темір сегінен қам сүйілден кебейер. Бүкенне аны бұға лентенен келген баран анал қаға ұғақтақ. Ол барда күйек түлін қананда бұғыла батын ген оңғылдар. Бәға қолы болды. Тұрашы ері бар қалапы тәрді доқтырып қалар ерден барамыр. Земеліне өлі тәрді барарынан. Сварщиктер білімнері турбаларын салғы атын біргеде қапсавар экскаватор көпсуғар иілі бірағар. Оны бұғы техника өретір ғымат, 2 метрі күрдік дірінге кәккелетчі ұрталан баран, борынан көмен жаптайын кебейер. Бұл Петр Алексеев атынан ұлысыға ғаз ұтаған саңарды ұробына 11 қонықтағы сағаламыдан білген маңына 2 біргеді тетімнәқті өлі қамсы сұлдар. Газовиктар бұлан бұғыттан 200 метрі ғаз ұтаған ұлары тұяқтақтар. Онтон бүкінге 105 метрітін номно тардан бітерділер. Ғаз ұтаға ұлысы ұңы өттінен ағыр. Етінтен 530 мм әргімтелек турбалары көк түлін ұтағын тәбір сүріға дек қысып. Тоғы дейтір манна намығақ баттағынақ турбалар қолбанан ғаз салғы жедерге тиер. Ұлған мәхелдер біттен ұтанаме коммуникациялы балылар, дейсту шейдер біт, канализация, водоканал. Онына 2 заправка бар, ойлайынде охрана зонаны тұтуға жауд. Маңнадағатан әттеққа бүніне газовиктер 600 метріні Жарницкай ұлысыға оңырын бұланымыттын әрді бітір біттірі. Субчасты қадағаны өнімен тәтімді әқтік барықтақ. График бұйытынан 15 август қалып тұқтақ, тұқтамы әді әбетағаны әрді бітірі. Онан кейін қорат бір ұлыған ұлысатығар ғаз сетіме төрдіттен ұлар ер. Оны батыға сол ес саңылы тұрғылар. Бүгінгі Дорис кампания үліхеттірі асфальт тілгетен күн солыта суақтар. Бұғатын Петр Алексеев ұлысатығар мантан салғы олық жағақ білі сәргексе ейі. Екатерина Амосова, Илья Сарымятиков, Чукускай. Дойду правительства та ұғу келін 5 регионығар субсидия бұғытынан 15 миллиард кәріңе сол көбай ұйытыға. Бұқатшы транспары, оны социалы инфраструктураны сайынарыға барығаден премьер-министр Дмитрий Медведев етінерді, үбіләхін 3 сыл ұстата Сахасырыгар, Приморский край, Магадан, Сахалин областырыгар, онына еврейскай автономный округка аңардан тіксерілеға.
Аллербестях Тимир Сол станция Таттаното инсурбетох сускунюттен Нерюнгри, Благовещенская, Москва, Хайсхатнан, Джону Тахансалыхтара. Чукускайтан станция Гадери, Эрюс таксилера, Моторкалар, Каталтан автобустар Хаджахтара. Он ухал Аллербестях Бехюлегер и Кихринен, Улус Джахалтатну на Майя Солун Бахсухутугар, автобус Тохтобулдарна Урухтара. Оттен июнь Тимир Сол станция Танюрюля Харлита Булога, Борекюн, Хасырда Уонангар частан, Чукускайтан Рукавишников теплоход Джону станция Гадери, Басхолджера. Ирас учебди колохтырды. Усалдан лухым бұрғанугар ихер ука халғатын табайдан Рубанет, Нюргун Афанасьев, Бейджи Латынтерінен Беттахар Лақты Гулялер Сихили, Ольга Шепелева сюжеттер көрін. Кухағас көлтін бағылан келбету ғарахан металларын соғын орыр, онтан сытын амиагын сүтерер, ультрафиолет нөңе бактерияларын өлірер, онтан датын растыр фильтрдер нөңе ахан, кихи хергер сөптәқ, жәнкер уы оңағылан тақсар. Балтара көптақ ехеттәқ біт, онната үштейін көттірі бұқылығыра. Хамайти гуннеге. Оттан ча парапы пулана часка 500 литра уны растыр. Ке бу билди куптақ ехитта тураллар, етінне пастаянна у бар бала холовра. Ихер ука халгата барын этінен қаннан биле салжыбыт олақтақ кей, Нюргун Афанасьев ыра судан жартынын бағар бұта ыратты. Ол жа байыл саас олаққа керен нәхленеге тухана қалла. Бағат кіттан, пастаянна айдя маттан құлабы. Горы шует арас. Мене жіле кеті керен ады барынды. Мы будем ухаживать, а он не бьет на глаз. Он не будет. Бемита. Оператор ол айтал байгар көмелхен сайынгы кемне үлелехер. Улус олықты ақтырын күннеті ұрас ұжетгер үйері көті көрсір. Джейхе Ирдебіл бүгітнен 5-тен сүрбе градуска дері сөрін болықтағын, аппаратура үлетін ұтығы қалбытын контроллан солықты соғын кепсир. Хасадда онтан кеяғы жасқыл үлелемін. Аттан әлбәқ мағанға ойын көтіп ұлақпыттан қарағар ағыз кәнем дейді. Келейен әлбәқ. Үшен жерлер, менің әстелдер. Мантан келен алалар олейін бара пішті. Урбанит Нергун Петрович мантан күйін аны тәліттәсін күйінгі ұлақ білен дер сұрықтақ. Ендігіден анан менен же тұттан кенгер бағылақ. Ольга Шепелева, Петр Арганов, Саха телевиденеті, Узалдан. Чукускайга дойду үліға министерствуетін регионнағы Муньяғагар Магадан, Сахалин, Чукотка, Камчатка, Владивосток бәрістебетелдер кітталар. Манна үлі тұхынан соқуыны саңардыйыны көпсетелдер, этнесірге делегация, кин корат кәкке социальный объекттергер хеджан үлі қарыста бұлын тірәхінен білсияға. Бүгін Муньяғ кітті лақтыра, 2010 хетті лақтан үлі тұрар, 2 нөмірдәғ грезге хырыттылар. Сайынғы бұл жағыттақ кәмей баттаға бүкіндерге қодуғаларға үлі көстер ғуер. Бүйінгі күн тұрғынан республика дүнен ауы 10-тан тақса тұхынча гектар сүрі ауыстулар, 6-10 тұхынча тоннаны кәбістілер. Елизавета Василева алғыр. Сайынғы бір күн жылағатар дилеріне отчет масчет жон хөте күндері баттаға қотуға әлімні әлір. Таатта луғығыр байыл 37 тұхынша 765 тонны оту бәлімні әқтәқтір. Біліңгі күн тұрғынан бұсырық 15 бірғына тол бұд. Ала сірдерге үйіні үшіге онтон амма оны ортаман әлектіргер мөлттоқ. Маны тәңе алдан өрісіңігер сытар қаралдан оны ұс таттылықты оқтыры қодуғалара ұ аныңыр қалан сылайы қалған көрсөлір. Онын ұлы сейттен атылған сыл тақсыр оттырын бұлалар. Оту атын ұлыстарға тұрғыла әңгі бәлемне әңгі дейінгі бұйыл болғаны қағайысты болыр бұты бұпырғы тұрғырылдар бұхы бұхырығар ұттур болақ бұтына ұрыс көп бұтын ағынан атын ұлыста кәлен доғывар дағанлар доғывар қол оғыран ұтты құтын ағыны дейін әддеттен. Мәңі қаналағыз бір қаянысқа ұлыстары бұйға кәле құрдықтар. Бұйыл республика үрдінен бұлырыңы қолатыққа қананда от ғани үйметі, кейін ұлыстар үрдік сірдері құрды қатты, үрі сәңірге дағаны үйіні білді мөлтіқ. Ол сотығар опсай бұлантан сүрбі алты тұхынчы тонынан қыра от бұланыныр. Ол да болар бүгінге 6-10 тұхынчы тонына от күрелінне. Ол егер намнар аммалар етеніне ленскейдер иннеке көне әлір. Қаянск ұлыстарғар ардақта баққа етеніне Құран болды. Мұнаттан прогностырын білін чөпчілатылар. Обионнара қытчаты ол намаран. Білеген ұрақытар, ұчастықтырға мәбінетір әттеретериендер ұттырға. Оттан білеген бұл аннанылар, оныттан оны күлі бара тұрар. Оныттан опсия бұл сұрақуы сапасқа дейін үйбеттен тұқатығыншы тоны ұттын ұқтақ, мантан 16 тұқыншы та бәлін істерігер ұттын ұқтақтыр онына 7-6 тұқыншы тонаны тас өттіттен бірмен ұттан тағарға білеген ұттан ұнымен
прогнозанан олрор. Онтон хоргор мостага биелган тухна нетер боллака биел сурбету тинчи силеге уанна сүз түрдүн китинча синах белемнектере. Елизавета Васильева, Жанна Бурмистрова, Ильяс Рамянников, Сахателевиненте, Татта Джокускай. Ресторанларга уна аты эрген терилтелергер клиенттери кытта үлене кайтақ топсары қоғаби. Бұтығынан тұстақ специалистерганан бүгінгіттен сағаламыт республикатағы үхіз форумға жүлгелер. Отын 5 күн нәқтері әхім программата кең, маннаттаз дүйдіттен кәлбе жон үлегалды бәрәдігіттен сағалан, санитарны ирдебіл саңа бұрайығын, нолог бәрібекетін сөпке тәрейіне, онтын датын интерегіне білсі яқтыра. Форум кәмегер предпринимательство министрі, аты общественны ғалық әйгеті республикаға тәтім нәқтік сайдарын бәлетен тұран бастыңларға нағарадылары тұттырды. Кин тутархамыгы жокускай гөлетен сагалата орто анал юрах кагалара буннене документтары местетер тупут боллактарына билеген бир сирге мухундулар. Аты эрген экономика колледжин жетигер 19 техникум анна колледж берестебителдер балдар. Саргалана Федорова кепсир. Ана гаяк конугунан аллара бистэхтен бастыгы поезд айаннары турар. Маныха тимир солыделера кахангытагар да орду кирдебиллах болулар. Аллара бистэхтэгэ транспорт техникума быйыл 9 сонна 11 класс кеннеттен абитуриеннары 5 раз кайсканан уэрэк калар. Тимир солы уэрэгам тэрдэхтэрэнэ кеннер болаана железные дороги Якутии кирэллэр. Ахова организация перевозок и управления транспортным железнодорожным сылай сюстента хазаявление кирер. Бир местага организация перевозка икки болачы. Абитуриент үксе кин корак каталар. Онан Чакускай колледждаргар бир местага 17 кихи күрестегер түгене кытта көстер. Билигин тэсирнега уэрэх кыхалара бары опсайынын качылыглақтар ирденер условияға беттэхэллер. Онан улуска уэрне барар бағалақтар бұйыл әлбәбіттер. Олар истергер Евгений Тарасов. Та гарбалаха пожарный кене верно варалиду. Рукатта та пожарный бухм бару. Он специальный директор ему уларида. Он не директор. Быйыл 2600 сетто нағыз бюджет местеті көрілінді. Уэрэх кығаларығар саңайдалар, докер, механизатор, лаборант, аналитик, онна информационный системаға сығына қайысқалар әбілінділер. Алта уэрэққа документтары электронный көрімінен e-yakutia.ru сайтының өбере қасып. Маннык неманан бүгінгі күнге сүрбәрі документ кербіт. Акыра көрдірді дегені, тонтон абитуриеннер, директен, нұрын, дешіне кабинеткетінен дистанционны бұл документтың алты уэрэқтәріттетер бері қатынсы. Абитуриеннер аттестат орта балынан тұттарсалар. Бал тәңнәр түгенегер месте целевой сөбіліңнәк абитуриенге беріллер. Манны бей өрекқа тұттарсайчы иді сатабылын көрдіруге, ол егер World Skill стандарттарынан күрәқтерге сетихиләк боллағына әме иннекі көнге тақсыр. Документтары атыржақ айын сүрбе өз күнігердері тұтуқтара. Саргылана Федорова, Григория Хлопков, Джакускай. Бүгінгі соның мөтетен неге тәңге болын?